Buka, buka, buka! Lurus. Inggih suksma titiang, jero mangku titiang ring Hyang Dalem. Inggih taler jero mening sahadat titiang. Sadurung tiang matur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara panganjalian Om Swastiastu. Om Swastiastu. Jero mangku titiang sané wénten riki ring wewidangan jagat Senapahan sané suciang titiang. Kénten taler para panglingsir titiang sané wénten riki ring Senapahan. Kuanggén titiang, Gustin titiang, Ratun titiang sareng sami. Kénten taler pinisepuh sesepuh titiang riki ring Kama Sutra katut ajin titiang. Nunas galah ritatkala titiang ngaturang ayah kadadosan juru undang ring rahinané mangkin. Titiang mriki kawéntenan mamargin ngatag wewatangan ring mangkin, titiang wantah nadagingin uleman prajuru Ida Dané riki ring jagat Senapahan. Minaban titiang semeton titiang sané uning polah palih pacalanarangan, lelintihan pangliakan, anesti anluh anrangjana, mamati-mati wong tanpa dosa. Yén sampun ngiwa kakeleran Ida Dané, yén sampun singsal pamargin Ida Dané, titiang purun. Yén sampun mlajah ngliak anggén Ida Dané nulungin nyama gelah, nulungin nyama Bali, titiang ten purun. Sawatek liak sané wénten riki ring jagat Senapahan, sané wénten riki ring jagat Korepan, sané wénten ring jagat Tanah Bang, tekedang kelod di abian duung, tekedang madaja ring kukuh marga. Pangliakan ban meli, pangliakan ban nunas, pangliakan ban belanja, pangliakan ban melajah. Kadi rasa polih panugrahan ring Ida Hyang Betari. Yén sampun ngiwa, yén sampun singsal pamargin, titiang purun. Tadah, né mangkin watangan titiang sarik cakeng kalih. Durus. Niki kari bajang. Niki tuan mengigis. Nah, kenapi? Niki semeton titiang sané bisa ngeliak ngeneh pepelajahané wénten ring Suralaga. Minaban titiang semeton titiang lah rerama. Durus, dan kanggo watangan titiang saking jagat Keramitan, wastan titiang Kapuh, dados pintonin bin pidan ja ten misi tempo. Durus rereh titiang Keramitan. Yén sampun ngiwa pamargin Ida Dané, yén sampun singsal pajalanan Ida Dané, yén sampun Ida Dané mlajah ngliak, ririh tekén lelitian, sastra pangliakan, yén sampun anggén Ida Dané matulung, titiang ampura dan purun. Malih pisan tiang matur. Liak sajebag gumi Kediri. Nggih, dados kakuk tan napi. Dados kakuk. Minab penonton wénten ngelah rerama ngendih pepengliakan. Minab penonton madué rerama saja sakti ngliak. Tan ngidang mangkin mriki durus. Dandan, dandan, cak. Rereh titiang ring Keramitan. Titiang umah tiang terbuka 24 jam. Mai, mai liak. Pang ten nirda ni dané bisa ngeliak, nyakitin anak sing ngelah pelih, nyakitin jelema sing ngelah salah. Né mangkin togtogan kawisésan dané sareng sami. Liak sajebag sedapan. Oi. Nika salah satu penonton salah circle. Yén ten demen malih Calonarang, mantuk. Yén demen malih Calonarang, mriki sareng-sareng ngajegang seni budaya Bali. Yén nika salah satu penonton tidak ngajegang seni budaya Bali. Niki boya ja ajang kontestasi, niki boya ja ajang maju-majuan. Iraga sareng sami sané wénten ring jagat Senapan, kénten taler titiang saking Keramitan, kénten taler napian titiang ring Kama Sutra mriki ngaturang ayah ngajegang seni budaya Bali. Boya ja maajum-ajuman. Wénten sampun titiang bisa matur, yén wénten titiang iwang laksana, yén wénten titiang iwang matur, titiang nglungsur geng ring sampura. Parina kawasa ring atur titiang, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om.